Mario, buen aporte. Todo tranquilo. Sí, todo bien, gracias Jehová. Bueno, sí, sí. Juancho, Máximo. ¿Qué tal, ¿Cómo Mario? andan? Hola, Mario. Hola. Juan, ahí te pongo co-anfitrión, así ya, operador para que mande el YouTube también. No, ahí ya está, quédate tranquilo. Ah, listo. Ahora ahí yo lo mando. Excelente. Ya es hora de ir a dormir. Ayelen, Fabián, buen aporte. ¿Qué tal? Todo bien. Tranquilo, pasa, Quirú. Tranquilo. Añemyapesỹimína pues che karamẽ pu'ãmba. Ajepeluquearamoite. Ha nde, Bariko? Tranquilo, pande, Sanguirũ. Y calidad. Terere'ícho hína yo. Sí, terere'ícho esa. Juancito, ¿le puede poner como anfitrión a Marco para que pase la imagen, por favor? Dale. Sole, Arnaldo. Ahí está. Ahí está, ahí ya viene, ahí está con la nena, ahí. Ah, qué bueno. El micrófono. Dale. El micrófono está prendido. Calladito está Mario. ¿Por qué está tan calladito, Mario? No, estoy mirando a los chicos, cómo el tiempo que ha pasado, cómo han crecido, Lisandro, cómo comenta ahora en las reuniones. Y antes cuando iba, ¿te acordás? Malo andaba en el salón. Y ahora mirá, mirá la pinta que tiene, peinado, corbata, cómo comenta. Qué lindo verlo a los chicos crecer así. La verdad que sí. Ver a Juancito así crecer, mira. Que no llora más, ¿no? En las Que reuniones. no llora más la reunión. La verdad. Y que no nos pide caramelo, ¿te acordás? Cuando era chiquita. Sí, caramelo. Hola, Máximo. Hola, Irrito. Hola, aporte. Hola. Y Lisandro, a ver, Lisandro, cómo contesta en guaraní. ¿Va el aporte, Lisandro? No hay micrófono. Y por antes. Muy bien. Pasa. Yo cuando prende la cámara, Lisandro, la tengo que prender yo porque si no me roba cámara. Ah. Muy bien como habla Lisandro en guaraní, ¿eh? ¿Te habla tu papá en guaraní ahí o no te habla? Ah, va a tener que hablar. Ah. Callate, vos mirá quién habla. Yo jamás le hablé a mis hijas en guaraní tampoco. Callate. Hola, Estela. Hola, Aarón. Hola, Aarón. Hola, Estela. Hola, Aarón. Es la facha de Aarón, ¿eh? Mirá qué camiseta. Hermoso, Aarón. Hola, Aarón. Qué bonito. Hola, Gustavo, Aarón. Buena, me dice Fernando. Muy bien, muy bien. Yo me quiero peinar, ya me molesta. Ahí le sacaron el gorrito ahí, Lupe. Ah, no, no, es vincha, pa. Es vincha. Quiere poner en la boca, Lupe. ¿Cuántos chicos hay? Uno, dos, tres, cuatro. Acá hay otros 5, 6, 7. 5, 7, 7, 8, con la L, 8, 9. Ahí está para Ángela. 10. Hola, Ángel. El aporte. Hola, Ángela. Hola, María. Hola a todos. Hola, Ángela. Hola, Hola, hola. Ángela, Emilio, Baixapá. Ape ahí por ahí, na. Y Yuko, ahí la Emilio. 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 Tranquilo, pa. Jesús Ordóñez, ¿está por ahí? Ah, Ay, ya somos Jesús. Mba'éichapa Jesús. Adelante, este juego. Acá presentá Emilio, ¿eh? Emilio presentado, presentá. Emilio presenta. Uy, 22 ya, che. Presentante de Emilio presentado. Hola, ¿qué tal? Ah, Jesús es el representante hína amigo. Hola Jesús. 22. Silvia, Silvia de Valentín. ¿Cuántos años tiene tu sobrina? ¿Cuál? Lucy. Sí, Lucy. 15 cumplió. Ay, qué grande que está, qué señorita la vi, sí. Fue grande. ¿Cómo pasa los Ya creció. años? Chiquitita que era así. Sí, chiquitita. Silvia, Irupé. Hola, yo veo poquito por el seco, ahí voy corriendo. Hola Gladys. Hola. Mba'éichapa Gladys, mba'e ¿Y Ninfa se está arreglando todavía? Sí, no, Está llorando lo terrible. Hola. Hola. Hola, enterovéva. hija. Mba'éichapa El hermano más Ana, grande. mba'e Hola. Hola, Ni. Gladys. Mba'éichapa, Hola. ¿cómo están todos? Hola. Tranquilo, pa. Hola, mi bebé. Kangue. Adiós. Mba'e. Oh, qué seriedad, Mario. Está bien. Saludos. Hola Jesús, ¿cómo andás? Tanto tiempo. Hola, Jesús. ¿Todo Hola, bien? Fabi. Bueno, me alegro. Hola, Aye. Emiliote, Hola, tranquilo. Ahí por ahí, Fabi, hola. Ah, mira, Fabián, bueno. saludo a Angelita por ahí también. No está. Hola, gracias. ¿Dónde está? ¿Querés venir si no a saludar o no? No, no quiero. Hola, Silvia. Hola, pa. Ah, Irupé o su tamaño. Aaroncito, tenés que ir a jugar con Irupé. Hola, decile. Hola, papá. Hola, mirá ahí. Ahí te está hablando Ani. Ya. Hola. No, no muerdas. Hola, decile. Hola, che, Fabián. Hola, Sandrita. Mba'éichapa, enterove. Mba'e Osvaldo, mba'e Laporte, Sandra. Hola Sandra, Ubaldo. Iporã. Hola, Ani, hola, Mario. Hola Sandra, ¿cómo andás? Mba'éichapa, Hola Ubi, Ubaldo, Gladys. Hola, Mario. ¿todo bien? Tranquilo, pa. Ahí te veo. Estela y Aarón, qué hermoso que está Aarón. Ubaldo. Hola, Debo. Mba'éichapa, Sandra. Hola, Debo. Hola. Débora. Débora estaba seria como el cote. Débora. ¿Cómo está Antonio? ¿Ya está bañadito Antonio? Me ganaste, María Inés. Lo tenía Antonio todavía. Pobre Antonio, lo bañan, pobre. Sí, Antonio está con alergia. Ay, estoy tratando, compramos un equipito para poder escuchar la música, la reunión mejor y no se conecta. Ahora les hablo, disculpen. Ah, bueno. Capaz que tiene que... ¿Cómo es? ¿Te acuerdas que nosotros teníamos también programando? Sí, también teníamos. 27. Qué serio que está Emilio. Hola, Gladys. Hola, Sandra, mba'éichapa. ¿Qué tal? ¿Y Bartolito? Bartolito anda jodido. ¿Qué le pasa? Cada día más rebelde se pone. No va a tener que llevar a los ancianos ese Bartolito. Me parece voy a tener que pedir un, Una ducha caliente. Una ducha caliente, dice. un comité. Tiene pareja. Ubaldo, Se ¿y los bebés? Se pelea, le corre a todos los otros, le picotea, lo corre sin parar a los demás. Así es que está complicado, Bartolito. Ubaldo, me acuerdo que antes mi abuela le ataba la patita al gallito para que se quede ahí. Pero hay que llora cuando le ve con la patita atada. No, yo no lo puedo ver. Le digo, no, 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 no. No, no, no me gusta, pero yo me acuerdo que mi abuela lo tenía así atado. Hola. En una olla, ¿cómo lo ves, Gladys? En una olla. No la miro. Mario, Mario. Hermoso, hermoso. Me porta mal y chiquito, lo va a atar una patita. Lo da vuelta Mario y lo tapa de vuelta y lo da vuelta y lo tapa de vuelta. Ahí está, pa. Hola, Hasta que Gusti. salga, Hola, ¿Qué salga en tal? el plato. Aarón, Hola, hola Gino. Irupé. Gino Irupé. Mamina la Irupé, qué No. buena que es la No, Irupé. no, Ani, es Irushino, es Irushino, no es Irupé. Ya se No cambió de tiene. vuelta. Ya se cambió otra vez. No, Es no le, igual. no le gustaba el vestido del LGBT. Ah, el LGBT se lo cambié. LGBT, sí. Bonita. Ahora está bien, mira. Ahí tiene otra vincha ahora. Ah, Sí, mira. está sano. Hola, Paquito. Hola Ani. Hola, Juani. Hola Ani, ¿qué tal? Bien. Hola Gladys, Ubaldo, Sandra, familia Alviso, Caballero. Hola. Hola, Mayapa. ¿Cómo está Belén? Bien, todo bien. Hola. Jesús, Emilio. Familia y Santo, grande ya, ya, todo. Más de uno. ¿Dónde está? Cada vez están creciendo más, ¿viste? Más serio y Elena lo tengo escuchando acá abajo, pero no sé qué pasa. Tiene vergüenza, dice, tiene miedo. Me dice que no porque está Mari, me dijo. No porque está Mari. Mira la cara de Universal la nota que pasó. A ver, L, queremos verte. Vení, L. L, vení a saludar. Salúdalo. Venga. Waldo y Gladys te quiere ver. No la obligue, hermano, pobre. fuera, ya se nos hizo la hora. Aarón también, ¿eh? Ya, hora Hola, de Jacinto. empezar la reunión. Pobrecito, que Hola, está. Mi amor. Hola Jacinto, ¿qué tal? Hola Jacinto, papá, buenas tardes. Hola. Lisandro, vamos, Lisandro. Muy bien, hermano cuera. Ya, ña, ñaimema en horario ñañepyrũ hag̃ua ñane reunión. Javy'aiterei katu haguére ñaime junto pa oñondive ko ka'arúpe. Ha péicha ikatu hag̃uáicha jadisfruta un momento agradable. Pero ko'ág̃a ñañepyrũta ñane reunión, ¿sí? Ikatu hag̃uáicha ñañepyrũ japurahéita pe cántico número 50. Orekóva por título Jehovápe ame'ẽ arekóva guive, basado en Mateo 22, 37. Japurahéi rire ñañembo'éta Jehovápe. Amén. Ñañembo'e Jehovápe. Querido y bendito Padre Jehová, humildemente roñemboja ne renondépe, roagradece hag̃ua ndéve ikatu haguére roreko privilegio, roimévo reunido, preparado ikatu hag̃uáicha romomba'eguasu ha rorrecibi avei ndehegui pe alimento espiritual, pe instrucción roikotevẽva ikatu hag̃uáicha rosegi rojapo ne rembipota. Toñembotuicha nde réra ko'ẽrõitéma, Jehová, ou ne reino ikatu hag̃uáicha oñevindika pende réra, pene soberanía, ikatu hag̃uáicha ojejapo pene voluntad ko yvy tuichakuére, ha oñemoĩ fin Jehová ko mundo añáme ha heta mba'e vai oikóva ko sistema-pe. Roagradece ndéve, Padre Santo, ikatu haguére roreko pe privilegio roikuaávo, roreko pe ne amistad, ha ikatu haguére roreko ko posibilidad roime ore hermanokuérandi reunido ikatu hag̃uáicha rosegi romombarete ore jerovia ha romombarete pe ore amistad nendive. Upévare, Padre Santo, por favor, rojerure ndéve ko ocasión-pe romoirũmi hag̃ua nde Espíritu Santo rupive, ikatu hag̃uáicha oime cada uno orendive, ikatu hag̃uáicha roprepara ore mente, ore corazón rorrecibi hag̃ua pe enseñanza porãite repreparáva oréve g̃uarã. Rojerure ore hermanokuérare avei, ikatu hag̃uáicha nde Espíritu oime hendivekuéra, ikatu hag̃uáicha esegi mombarete chupekuéra avei. Por favor, oreperdonamína, Jehová, porque siempre rojeequivoca heta vez ore imperfecto rupi. Roagradece ndéve ikatu haguére roreko pene misericordia, ne perdón, nde Ra'y Jesucristo rupive. Rohejase ko reunión nde pópe, ore Ruvicha Jesucristo rérape, ha hérape roagradece nde opaite mba'e. Amén, Jehová. Muy bien, hermanokuéra, ñaime enteroitéa invitado jadisfrutávo kóa ko reunión-gui. Jahecháta primeramente en los primeros 10 minutos, jahecháta mba'éichapa umi último consejo ome'ẽ va'ekue Josué, mba'éichapa ikatu ñanepytyvõ ñandéve, mba'éichapa ideprovécho va'ekue umi israelítape ha ñandéve mba'éicha ñanepytyvõ umi consejo ome'ẽ va'ekue Josué. Avei, pe sección Jaiko Cristiano teéicha jarekóta la oportunidad jahechávo dos video iporãva. Primero, en la sección de 7 minutos, ñamboyke umi júnta vai ñande travahohápe. Jahecháta ko video rupive mba'éichapa ikatu mbeguekatúpe ñandeafekta umi júnta vai ndajakuidáiramo, ha mba'épa ikatu jajapo jaevita hag̃ua pono ñandeafekta. Pe ocho minútope ñaha'arõ'ỹve jave jatopakuaa ñane amigorã, avei jahecháta peteĩ vidéo ohechaukáva ñandéve mba'éichapa ikatu jajuhu ñane amigorã kongregasiónpe. Así ke ikatúta avei ko'ã mokõi pártepe ñakomenta jahecha rire ko'ã vidéo. Ha por último, en la sección de estudio del libro jahecháta peteĩ capítulo pyahu, ojehechaukahápe mba'éichapa emoĩ peteĩ márka umi hénte syváre. Jahecháta mba'épa osignifika pe visión. Así que ñañepyrũta entonces ñame'ẽvo paso ñane hermano Humberto Insfrán-pe con el tema Umi último consejo ome'ẽ va'ekue Josué. Sí, ha ikatukuaáma ñañeimagina hína pe situación mba'éichapa Josué añetehápe orekóma 110 áño ha oñe'ẽ pe puévlope. He'i chupekuéra umi mba'e omomandu'a umi mba'e ohasa va'ekue. Ha ñapensa'imírõ jareko arã en cuenta de que Moisés ja omanóma kuri oike mbogue pe yvýpe ha ha'e, Josué ha Caleb mokõivéva los único oike va'ekue ha osobrevivi va'ekue péa pe tiempo peve umi oiko aja pe desiértore. Upévare añetehápe, pe último consejo ome'ẽva chupekuéra hína oikekuévo ha oike mbogue ha ja oñepyrũma oganagana oho hína umi puévlo añápe Jehová ome'ẽtava'ekue chupekuéra ha upévare omomandu'a pe he'íva hína Josué 23, 11-pe. Ñapensami, he'i, Upévare peñatendeva'erã siémpre pesegi hag̃ua pehayhu pende Jára Jehovápe. Mba'érepa oikuave'ẽ chupekuéra péva? Mba'ére omomandu'a chupekuéra? Pórke oikuaa añetehápe hína mba'épa ohasáta ha mba'épa otopáta umi puévlo oĩva henonderãpekuéra. Upévare Jaikuaa porãitereíke oime'arã oguerohory ra'e ko consejo. Ñapensakuévo pe he'írõ guare chupekuéra Jehová mokõivévante, Josué ha Calébnte oikéta ha veinte áño orekóva guive yvy gotyo omanopaitéta ko desiértope. O sea que umi veinte áñope og̃uahẽva pe tiémpo ohendurõguare upéva, umíva hína ko'ág̃a la oñepyrũta oike kóa ko tiérra ndekuahúvape. Pórke pe desiértope heta mba'e añetehápe ohasa va'ekue, ohecha mba'éichapa Jehová oñangareko hesekuéra. Ha ikatukuaa ja'e ipyahupaitémaha umi oikéva pe yvýpe hína ha oereda pe promésa ituakuéra ndohechái va'ekue. Mba'ére? Pórke noñatendéigui añetehápe umi konsého oñeme'ẽva chupekuéra. Mba'épa ombohesajera chupekuéra oike mboyve? Aníkena pejehe'a umi nasión oĩvare pende jerére, he'i chupekuéra. Mba'e oavarka upéva pe mba'e? Mba'e he'isekuaa chupekuéra? Jahechakuévo añetehápe, péa ko texto de Josué 23, 12, he'i chupekuéra, Péro pehechaha, pehechaha, perdón, Pehejáramo Ñandejára ha peñakãrama ko'ã nasión opytávare pende apytépe, pejehe'a hesekuéra ha pemomenda pende ra'y térã pende rajy hesekuéra, upéicharõ peikuaa porãke pende Jára Jehová ndosegimo'ãi omosẽ umi nasiónpe pende jere, pende rerehápe, ha'ekuéra pende jura ha penemoñuhãta, ha ha'etéta pe nemboje pende lómo rupi, penenguepotíva verrénke perõguáicha, ha ohoramoguáicha pende resápe ñuatĩ, péicha ojapóta hikuái. Penehundipáta peẽve ko yvy porãite pende Jára Jehová ome'ẽ va'ekuére peẽme. Péa la ohesape'áva chupekuéra. Mba'e he'iháicha, de ke ñuhã ojapóta chuguikuéra. Mba'ére péa ko mba'e Josué omomandu'a chupekuéra? Pórke umi puévlo oĩva upépe oñepyrũrõ umi israelita ke upéi tenondeve ha'ekuéra nopenái oñepyrũrõ omenda, ha péicha rupive oexplikaháicha ñandéve hína ko comentario ojapóva hína umi oĩva pe yvýpe ijykerekuéra ikostádope omomba'eguasu umi ñandejára gua'úpe ha oñepyrũrõ ha'ekuéra ome'ẽ ita'ýra, itajýra chupekuéra avei ha avei ha'ekuéra oñepyrũ omenda hesekuéra tenonderã mba'éicha omosẽvéta umi umi puévlope, pórke iparientekuératama. Ha mba'e ojapo umi umi hénte? Umi hénte omomba'eguasu umi ñandejára gua'úpe ha avei hekoky'a, oiko vai ha péicha rupive ñuhã añetehápe pe Israel puévlope. Ha upéva ñantende porã ñapensakuévo de ke oñemboykekue umi israelita tenondeve penemandu'ápa. Añetehápe ha'ekuéra ja ni noñe'ẽvéima pe ijidióma teete, pe hebreo. Mba'ére? Umi ta'ýra ha iñetokue, pórke omboykéma hikuái Jehovápe. Ha péa añetehápe la ñanguasyete hesekuéra, pórke hesarái, hesarái umi mba'e Jehová ojapo va'ekue hesekuéra añetehápe. Upévare he'i, Pejeroviarã Jehováre. Ha mba'ére he'i chupekuéra? Pórke añetehápe Josué 23, 14 omombe'uháicha ñande opa mba'e Jehová, entéro umi promésa porãite pende Jára Jehová ojapo va'ekue umi israelítape, umi Añetehápe ha'ekuéra ohechakuaa oñekumpli hague. Ni peteĩ mba'e umi Jehová he'i va'ekue chupekuéra ndopytái oñekumpli'ỹre. Jaikuaa porã ñandéve ke heta oĩ umi Israelgua pa'ũpe ndojapói va'ekue péicha, ndoaseptái va'ekue pe konsého. Ha mba'éicha opa? Hesarái hikuái añetehápe pe desiértope oikokuévo cuarenta áñore mba'éichapa Jehová omoĩ chupekuéra peteĩ tapial tuichávaicha, peteĩ columna de día ombo'araíva ha ndohejáiva pe desiértope pe kuarahy ohapy chupekuéra. Umi omondéa, umi isandália orekóva ipýre núnka ndojegastái. Ha omongaru chupekuéra oikotevẽ jave, pe maná omba'apo'ỹre ha'ekuéra omboaty la oikotevẽva okaru hag̃ua. Ha ijuhéi jave ome'ẽ chupekuéra y. Umi hénte oikéva hína kóa ko tiémpope Israelgua ohechapaite umíva umi milágro Jehová ojapo va'ekue chupekuéra. Ha añetehápe oñembyasyetéta añete Josué he'iháicha ha'ekuéra hesaráirõ, pórke ha'ekuéra añetehápe he'iháicha hína okontrola porãva, oñatende porãva'erã. Péa ha'ete ku hína ñande ñapensa lája peteĩ omba'apóva sereno ramo pyharépe, oñenórõ oke en cualquier momento ikatu oike peteĩ mondaha ha ha'ekuéra katuete upéi oñemosẽta pe omba'apohágui. Péicha añetehápe Josué he'i haguéicha chupekuéra. Mba'éicha umi konsého oñeme'ẽva ome'ẽva'ekue Josué ñanepytyvõ jasegi hag̃ua ñandefiél Jehovápe kóa ko tiémpope? Pórke ikatukuaa a vése ojehasa ñane akãipi de ke ko'ã istória itujaitereívama ha mombyrýma. Ñapensamína umi israelita ha'ekuéra ko ohecha va'ekue mba'éichapa ojeavri pe mar guasu ha ohasa peteĩ, péro upéi hesarái ha omboyke Jehovápe. Ñande ñane tiémpope ko'ã ko'ã konsého ñañatende porã va'erã. Ha añetehápe ikatukuaa ja'e hína de ke moõ oĩ umi puévlo ndoadoráiva ñande ykére, opa ndaha'éiva testígo de Jehová ha nomomba'eguasúiva Jehovápe. Péa la pelígro hína. Ha ikatukuaa jahecha pépe, pe ta'angápe mba'éichapa Josué omomandu'a chupekuéra. Ha ñandéve kóa ko tiémpope pe iñe'ẽ ñanemombáy va'erã avei añetehápe. Mba'éicha he'ise péa? Peteĩ, nde peteĩ ermáno, peteĩ ermáno, ermána, ermáno soltérova, kóa ko tiémpope omendaséva. Ha heta vése ojehasa ñane akãipi jaheka ótro okápe. Eikuaa porã de ke upéva ñanemboguata ykéta. Pórke jahecháma la oiko va'ekue ymavérõ, ndajadudái de ke ojeapeligraha la ñande espiritualida, pórke ha'ekuéra nopensái la ñande ñapensaháicha, ndorekói umi prinsípio, umi léi ñande jaguerekóva, ndoguerekói ha'ekuéra mba'érepa ojeporta porã va'erã, pórke ndoikuaái Jehovápe. Ha upéicha avei ñañepyrũrõ jasyryry'imi ha jadisfrutase ko múndo oofreséva ñandéve. Aníkena oñekonvertíti ñande g̃uarã ñuhã, ñañatende porãke, pórke añetehápe kóa ko tiémpope avei penemandu'ápa, ha'ekuéra oikétarõ guare hína, oike oho pe tiérra Jehová opromete va'ekue chupe. Ha ñande hi'ag̃uipaitéma aĩ jaikévo pe yvy Jehová oprometéva ñandéve. Ha inklusive nañapensáirõ upévapente, ko Jehová omandáva ñandéve la iporãvéva ikatúva oiko ñande rekovépe kóa ko tiémpope ñahendukuévo ha jaaplikakuévo umi konsého oñeme'ẽva ñandéve. Iporãiterei Humberto, muchísimas gracias. La nde parte avei, ohechauka haguére ñandéve mba'éichapa umi Josué consejo ideprovécho ñandéve g̃uarã avei. Ko'ág̃a jahasáta la siguiente parte de la reunión, oĩtava ñane hermano Jesús Ordóñez cárgope umi óro ku'i ñehesa'ỹijo. Gracias, Mante. Bueno, os puedo invitar enterove pekomenta hag̃ua Josué capítulo 23 a 24. Pero ra'e, mávapa ikatu omoñe'ẽ Josué 24, 2? Ángela pekomenta. Jesús he'i pe pueblo completoite, Jehová Israel Jára, he'i péicha, Yma pende tuakuéra ypykue Taré ha'éva Abraham ha Nacor túa, oiko va'ekue jahasávo pe rrío Éufrates, ha ha'ekuéra oadorámi va'ekue umi ótro dióspe. Upeichaite. Gracias, Ángela. Ko porandu, Taré ha'éva Abraham túa piko oadora va'ekue umi ta'anga? Eporandu. Pekomenta, poinvita. Alviso-pe. Alviso, Enrique. Gracias, Jesús. Sí, sí, ko'ápe ohechuka ñande ko porandu hajépa mba'éichapa tal vez que sí, porque al principio he'i que ha'e ndaha'éi va'ekue siervo de Jehová hajépa Abraham túa. Pero he'i avei probablemente que ojapo culto umi dios luna ha avei que ojapo hague ta'anga ovende hag̃ua. Así que upéva ohechuka ñandéve que ndaha'éi hague mba'éicha piko noadorái va'ekue Ñandejárape, péro ochuka opakuévo Génesispe ochuka hajépa mba'éichapa Abrahámpe Jehová ome'ẽrõ guare chupe peteĩ asignasión osẽ hag̃ua oho hendive itúa, ha péva ochuka que con el final final oadora hague Ñandejárape avei. Upeichaite, Víctor, iporãitereíva. Así que, qué calidad, ¿no? Importanteterei reikuaa estas cosas importantes la Biblia ohechauka. Bueno, pero quizá otro porandu. Mba'eichagua óro ku'ípa retopa nde lectura-pe nepytyvõva reikuaave hag̃ua Jehovápe? Ideprovechótava ndéve predicación térã ambue mba'épa? Bueno, a ver, otro comentario, Mari. Gracias, Jesús. Sobre Josué 23, 14, en parte he'i, Ndaipóri peteĩ mba'e oheja va'ekue ojejapo'ỹ rehe, porque umi promesa Ñandejára okumplipaite. Upévare Ñandejára ñe'ẽ ndojavýi, upévare jajeroviakuaa hese jajepytaso mbarete Ñandejára ykére. Upeichaite, muy lindo comentario. Bueno, otro que comenta, a ver, no nos veo a todos, pero por ahí de avisata. A ver, Ubaldo, Gladys, ¿no levantó la mano? No, no, parece que no. Ah, Gladys, Gladys, pecha. Sí, Josué 24:15-pe ohechauka ñandéve Josué he'i hague umi israelítape, Oiméramo peẽ pepensa naiporãiha peservi Jehovápe, upéicharõ pelehikuaa mávapepa peservise. Ko'ã ko'ã tiémpope avei péva ha'e peteĩ decisión personal, ñande jahechauka va'erãha ñande py'aite guive ñamomba'eseha Jehovápe, ndaha'eiha péva peteĩ obligación. Upeichaite, muy lindo comentario, ¿eh? Omyesakã la idea. Sí, este, hermano Díaz, Díaz no, nahániri. Flores, Flores, te cambié el apellido. Jorge Flores. No, no, no hendúi este micrófono. No. No, no entendí, no se escucha. Bueno, quizá un poquito más adelante puede ser. A ver, otra manito de allá, este sí, más, sí. Tembireko ahí, este, ape, me escapó el nombre. Marine, no, no, Marina, no, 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 este. Ah. Ani Maldonado. Ah, Maldonado. Pensando en otra cosa. Gracias, Jesús. No. Sí, hace ese comentario de Inesita, porque Josué orekóma va'ekue 110 años ha'e oĩrõ guare seguro itéma voi la mba'éichapa ojerovia mbarete akue Jehováre. Ha chéve chembo'e ha'e oheka va'ekue pe tiémpo ojepy'amongeta hag̃ua umi oaprendéva Jehová ombo'éva chupe. Ha avei ohekave tiémpo oikuaave hag̃ua ára ha ára Jehovápe ndohejái ni un segundo operde peteĩ tiémpo. Ha upéva osembo'e chéve ajapo hag̃ua upéicha avei ikatu hag̃uáicha areko pe jerovia ha'e oreko haguéicha. Oĩ segúro la ojerovia mbarete Jehováre ojapopaitétaha umi ojeruréva chupe. Upeichaite, qué buen comentario, muy lindo, Ana, ¿eh? Muy lindo, Ana Maldonado. Bueno, ahora me quedo. A ver, otro comentario, este, aquí, Marco, puede ser, Marcos Vega. Bueno, ahí Josué capítulo 24, versículo 29. Debe que la extensa formación de más de 40 años que Moisés le dio a Josué benefició a la nación de Israel por mucho tiempo. Ko'ág̃a umi anciano sigue pe ejemplo de Moisés cuando con paciencia o prepara continuamente a los demás. Upeichaite, muy lindo comentario, Marco, gracias. ¿Eh? Me sacaba una idea importante. Ah, Juan, ¿puede ser? Yo, Jesús, gracias. Ah, Belén, bueno, sí, sí. Quería comentar lo que para mí fue el texto de Josué 24:15, donde hablaba de la resolución que tomó Josué de servir a su casa, con su casa y con integridad a Jehová. Sobre la palabra integridad, en la obra Perspicacia, dice que tiene que ver con entereza moral, inculpabilidad y honorabilidad. O sea que son cuestiones que en este tiempo, tanto la entereza moral como la integridad en sí, se están perdiendo. No son palabras o expresiones que puedan ser usadas o aplicadas en el ser humano. O sea que claramente, si seguimos el ejemplo de Josué, ikatu jahechauka ko'ãichagua cualidad Ñandejára renondépe ha ñane hermanokuéra renondépe. Por ahí te ahí, qué linda parte, ¿no, Belén? Te agradece, ¿eh? Muy bueno, muy buena la preparación. Bueno, todavía nos queda un tiempito. A ver, sí, Sandra, puede ser que veo la carita. Apenas veo. Sí, sí, soy yo, Jesús. Gracias, Jesús. Bueno, Josué 24, 11 al 13, vamos acá por acá que cuando los umi israelitas estaban a punto de entrar en la tierra prometida, Jehová no los mandó que se entrenaran para ser mejores soldados ni para ir a la guerra. Más bien les aconsejó que obedecieran sus mandamientos y confiaran en él. Desde el punto de vista humano, ese consejo no tenía sentido, pero en realidad fue el mejor consejo para ellos, porque con la ayuda de Jehová pudieron derrotar a los cananeos una y otra vez. Entonces esto nos muestra a nosotros en este tiempo que para obedecer a Dios hay que tener fe. Si tenemos esa fe, siempre nos irá bien. Esto sigue siendo tan cierto hoy como lo fue en el pasado con los siervos de Imaguaré. Upeichaite, Sandra, qué buena preparación. Bueno, ahora sí veo una manito acá, ¿no? Infran, me parece. Sí, Humberto, ¿puede ser? Sí, añetehápe iporãiterei ahí codecisión ojapóva Josué 24:14, cuando él oconcluikuévo hína he'i che ha che róga añetehápe, toservíta Jehovápe mba'ére, porque realmente ñañepyrũrõ jahecha en la historia de Israel, del pueblo, la mayoría, a pesar de ser parte del pueblo de Jehová, la mayoría después olvidaron, los hijos, los nietos, olvidaron la promesa que tenía con Jehová y dejaron de servir a Jehová. Pero Josué y su familia, a pesar de que otros caminaron a un costado o Guatabaí, él y su familia fueron fiel y por supuesto Jehová lo tiene en su memoria. Upeichaite, Humberto, muy lindo el comentario, agradecerte de ahí. Bueno, último comentario, una manito acá de, puede ser Fernando o Fernando, sí, oye. Apenas se ve la carita. No, Luis, Fernando, micrófono. Perdón, perdón, perdón. Gracias, Jesús. Chegustaiterei, peor kuri del capítulo 24 al versículo 31, cuando he'i que Israel sirvió a Jehová durante todos los días de Josué. Esto me demuestra muy bien, ¿no?, que la conducta que tuvo Josué, la lealtad inquebrantable en Jehová, ayudó muchísimo a la nación a permanecer fiel a Jehová a través de su ejemplo, ¿verdad? Que esto quiere decir que también cuando nosotros con nuestro ejemplo permanecemos leales y nuestra fe es inquebrantable a Jehová pese a las distintas circunstancias, muchas veces nuestros hermanos también pueden recibir un consuelo de parte de la conducta de cada uno de nosotros. Upeichaite, Fernando, muy lindo. El buen ejemplo es muy importante. Así que aguyje mante entonces a seguir presidente la reunión. Gracias mante avei ñame'ẽndéve Jesús ikatu haguére comparte. Ko'ág̃a jahasáta a la siguiente parte. Jahecamina por favor Josué capítulo 24, versículo 19, 33 peve. Ñahendúta la lectura, ko ocasión-pe, ojapóta ñande la lectura ñane hermano Ubaldo Gómez. Ñahendumína chupe. Upémaramo Josué he'i pe puévlope, Peẽ ndaikatumo'ãi peservi Jehovápe, pórke ha'e hína peteĩ Dios sánto. Ha'e hína peteĩ Dios oipotáva chupe añoite ojeadora. Ndapejapóiramo upéicha, ha'e napeneperdonamo'ãi pene rembiapo vaikue ni pende pekádo. Jehová siémpre imba'eporã penendive, péro pehejáramo chupe ha'e peservi umi dios oadorávape umi extranhéro, upéicharõ ha'e avei oñemoĩta pene kóntrape ha penerundipáta. Péro umi israelita he'i Josuépe, Ore katuete roservíta Jehovápe. Upémaramo Josué he'i pe puévlope, Peẽ voi hína testígo, pórke pendejeheguiete pedesidi peservi Jehovápe. Upépe ha'ekuéra he'i, Ore testígo hína. Upéicharõ, peipe'a pende apytégui umi dios oadoráva umi extranhéro, ha peservi Israel Jára Jehovápe pende py'aite guive. Ha pe puévlo he'i Josuépe, Ore roservíta ore Jára Jehovápe ha oreñe'ẽrendúta chupe. Upémaramo Josué ojapo peteĩ kompromíso pe puévlondi upe díape ha he'i chupekuéra umi mba'e ojapo va'erã hikuái ha upéva opyta peteĩ léiramo chupekuéra Siquémpe. Upéi Josué oskrivi ko'ã mba'e pe lívro oĩháme Ñandejára Léi, ha ojagarra peteĩ ita guasu ha omoñembo'y pe yvyramáta guasu guýpe oĩva Jehová lugár sagrádo ypýpe. Ha Josué he'i pe puévlope, Ko ita ñanepytyvõta ñanemandu'a hag̃ua ñane kompromísore, pórke ko ita ohendúkuri opa mba'e Jehová he'i va'ekue ñandéve, ha oservíta de testígo peẽ penegáramo pende Járape. Upémarõ Josué omondo pe puévlope, káda únope omondo pe yvy oñeme'ẽvape chupe erénsiaramo. Oiko rire ko'ã mba'e, Jehová siérvo Josué omano orekópe 110 áño, ha'e hína Nun ra'y. Ha oñotỹ chupe hikuái pe yvy oñeme'ẽva'ekuépe chupe erénsiaramo, Timmat-Sérahpe, oĩva umi montañaháre Efraínpe, nórte gotyo sérro Gueasígui. Umi israelita oservi Jehovápe Josué oikove aja entéro, Ha avei oĩ aja umi kuimba'e omoakãva pe puévlo osegíva oikove Josué omano rire, ha ohecha va'ekue opa mba'e Jehová ojapóva Israel rehehápe. Umi israelita ningo ogueru va'ekue Josué kanguekue osẽrõ guare Egíptogui ha oñotỹ hikuái Siquémpe, upe yvy Jacob ojogua va'ekue Hamor ra'ykuéragui, cien pedáso de plátare. Hamor hína Siquem túa. Upe yvy opyta va'ekue Josué familiare erénsiarã. Upéi omano avei Eleazar, Aarón ra'y, upémaramo oñeñotỹ chupe ita'ýra Finehás sérrope, upéva oñeme'ẽ va'ekue chupe umi montañaháre Efraínpe. Muchísimas gracias, mande ñame'ẽ avei Ubaldo, agradecen de lectura, porque pasa ti reemplazo a último momento, agradecen de la disposición avei, hermanito. ¿Eh? Y por ahí te de lectura, ko punto pe kuri oñemba'apo la lección 11 pe, pero en el caso de como peteĩ reemplazo, ya corregimos ahí. Pero igualmente, ya no mba'éichapa kyre'ỹme relee, oichaukaháichapa pe punto, porque Josué omokyre'ỹ hína kuri pe pueblope ikatu hag̃uáicha osegi Jehovápe ha ponóke oheja chupe. Upévare iñimportante. Así que jareko hag̃ua en cuenta ko'ã lección jalee jave. Gracias, mande hermanito, katu haguére ijapo ñande kua ko reemplazo. Jaháta ko'ág̃a siguiente parte, ñambo'e porãve hag̃ua. Ha ko'ápe jahecháta pe primera conversación, jahecháta mba'éichapa pe óga jára ovense peteĩ objeción. Ja ko'ã ocasión-pe, jahecháta ñane hermana Ayelén Caballero-pe ha ñane Karen Ríos. Ja japysakami hese. Hola, mba'éichapa? Che réra Ayelén. Che disculpami, che nakonoséi ni peteĩ Ayelénpe. Moõgui rekonsegi che número. Ha, ani rejepy'apy, che ha'e testigo de Jehová. Ha ko ocasión-pe ahenói hína números al azar con el prefijo de la zona ha ndarekói ni peteĩ dato personal. Ah, bueno, ha ma'erãpa che renói? Bueno, ko este día akompartisemi nendive peteĩ mensaje ome'ẽva ñandéve peteĩ esperanza para el futuro. Ha ndépa ere ikatu ikatúne hag̃ua jaiko peteĩ múndope ndaiporihápe guerra, violencia ha injusticia? Mba'e nde reopina? Añetehápe ndaikuaái mba'érepa ha'e ndéve, péro hi'ãiteve chéve ikatuvéi jaguata cállere. Claro, iporã la repensa lája. Ahechaukasemi ndéve peteĩ promesa iporãitereíva ojapóvo ñandéve Ñandejára iñe'ẽ rupive. Ha antes de continuar, mba'éichapa nde réra? Karen. Un gusto, Karen. Ha ndépa ereko Biblia? Che ndarekói, péro che abuela oreko peteĩ. Qué bueno. Aleéta ñandéve Salmos 37, 10 ha 11. Upépe he'i: Ko'ẽrõitéma opáta umi hénte iñañáva, remañáta oĩ haguépe hikuái ha ni hendague ndopytamo'ãi. Péro umi hénte ivuénova opytáta ko yvy ape ári, ha'ekuéra ovy'aitereíta pórke oikóta py'aguapýpe ha noñekevrantamo'ãi mba'evete asýre. Ha jahecha haguéicha, mba'eichagua persónapa ndaiporimo'ãvéima ko'ẽrõite. Ha he'íke umi iñañáva. Peichaite. Eñeimahinápa Karen mba'éichapa jaikóta opa vove umi hénte iñañáva? Ijetu'ulénto jaguerovia hag̃ua, péro iporãitereíta oñekumplipárõ anivéma hag̃ua jasufri. Claro, Karen, antendéma. Ha upépe Ñandejára opromete ñandéve jaikotaha py'aguapýpe. Ha ikatu jaguerovia upéva, pórke Ñandejára araka'eve ndaijapúi. Ha ikatúpa Karen rohenói ótro día ha jahecha Mba'e promésapa oĩva la Bíbliape ome'ẽ ñandéve esperanza? Sí, oĩma, cheinteresa. Muy bien, excelente. Iporãiterei pene demostración. Gracias mante, hermana Yelen. Avei Karen ikatu haguére eipytyvõ kóa ko pártepe. Jahecha ikyre'ỹeterei hape parte porque la lección omba'apova'erã kuri pero lección 2 he'ihápe eñe'ẽ reñemongetaramoguáicha nde rapichándi. Español-pe hablar con naturalidad. A veces ikatu ijetu'u upéva porque ikatu ñañemoĩ nervioso ha ndaikatúi ñatransmiti pe mensaje jajapova'erãháicha. Ajépa. Pero en este caso jahechakuaa iporãitereiha la parte porque oñe'ẽ en tono conversacional-pe. Nosẽi mba'eve forzado, natural. Ha upe a veces ijetu'uve ñaaprendévo peteĩ idioma. Jajapórõ peteĩ, japredikárõ o ñañe'ẽrõ peteĩ idioma ndaha'éiva ñane ñe'ẽme. Hasyryhaitépe con fluidez, con naturalidad y sentimiento. Upéva la jahechakuaa nde kásope, hermana Yelen. Así que muchísimas gracias avei péva pende parte. Jahasáta ko'ág̃a la siguiente parte, jahecháta peteĩ revisita ha mba'éichapa ojeofrece pe folleto Jaikóta vy'ápe para siempre. Ko ocasión-pe jahecháta ñane hermana Gladys Sosa-pe, iñayudante Ángela Presentado ndive. Ángela, chemandu'a vez pasada nde remombe'u chéve rehasa heta situación ijetu'úva. Ángela, estás muteada. Sí, ha'ete. Omano la che, che gente. Gracias remombe'u la nde rehasáva ha ajépa ko'ã heta mba'e ijetu'úva ñande jahasa ha heta mba'e oĩ ñanembosufríva. Upévare Ñandejára ome'ẽ ñandéve peteĩ esperanza iporãitereíva. Ndépa alguna vez rehendúmava upéva? Sí, che areko esperanza porque oĩ Ñandejára ha oĩ yvágape ha'e. Gracias Ángela emombe'u haguére chéve la nde repensáva ha oĩ heta persona opensa nde pensaháicha. Péro oĩ peteĩ téxto ñanemokyre'ỹeterei. Ikatu jalee oñondive Apocalipsis 21, 3 ha 4. Alemíta ndéve ikatu nde rehendu ko téxto. Ha'e Apocalipsis 21, 3 ha 4, he'i péicha. Upéi ahendu peteĩ oñe'ẽva pe trónogui ha he'i hatãva, Ñandejára róga oĩ umi hénte apytépe, ha ha'e oikóta hendivekuéra, ha ha'ekuéra ha'éta ipuévlo. Ha'e oĩta umi héntendi. Ñandejára omokãmbaitéta umi hénte resãi ha ndaiporimo'ãvéima omanóva, oñelamentáva, hasẽva ni hasýva. Umi mba'e va'e umi mba'e oiko va'ekue yma opáma. Ajépa porãiterei ko promésa. Ha he'iháicha ko'ápe, mba'épa he'i la Biblia ko'ẽrõitéma oikotaha? Ha iporãiterei he'i ke opáta omanóva, hasẽva, oñelamentáva, hasẽva. Upeichaite. Ajépa porãiterei ko promésa. Péro epensamína, Ángela, moõpa omano ha osufri la hénte, ko yvýpe térã yvágape? Ha, ko yvýpe. Upeichaite. Entónse, ndaipóriramo ñemano yvágape, moõpa okumplíta ko promésa? Ha, yvýpe, ko'ápe. Upeichaite, Ñandejára opromete ñandéve jaikóta vy'ápe, tesãita ha peteĩ paraísope ko yvy ape ári, ha ndaha'éi peteĩ tiémpo, síno opa ára g̃uarã. Epensamína mba'éichapa nde reñeñandu reikuaa ko promésa. Ha avy'aiterei porque tuicha chemotranquiliza, ome'ẽ che este, py'aguapy ha esperanza. Ajépa heta ñanekonsola Ángela. Areko peteĩ folleto hérava Jaiko vy'ápe pára siémpre. Ha nde reipotáramo, amondóta ndéve ko folleto WhatsApp rupive ha pe próxima ñakonsidera mba'épa ñanepytyvõta ñaime hag̃ua segúro ke Ñandejára okumplitaha ko promésa oĩva en la Biblia. Mba'épa nde ere? Sí, emondóna che ama'ẽse chupe alee. Emondóna che. Ha pe otra semana ha te voy a esperar ikatúrõ. Oĩma. Gracias mante avei Gladys ha Ángela pende parte iporãiterei. Igustoiterei ñahendúvo mba'éichapa ejapo kua ko revisita. Porque no solamente remba'apo kuri lección 20-pe he'ihápe emohu'ã porã umi mba'e eréva. Orekóva como objetivo ehechauka pe persona-pe mba'épa ojapo va'erã ha mba'érepa. Ajépa, o, lo último ohendúva oaprendéva, ontendéva'erã ha'e mba'épa oñeha'arõ chugui ikatu hag̃uáicha oñebeneficia umi promesa porãitére. Ha upévare jahechakuaáva. Aparte de eso, avei jahechakuaa Gladys de que errazona hendiei a partir de un texto bíblico. Eporandu che, moõpa péva oñekumplíta, yvágape o yvýpe? Moõ isufrimiento. Entonces upépe pe persona ontende porã moõpa añetehápe oñekumplíta upe upe promesa, upe texto-pe he'íva. Ha upéva iporãiterei porque oipytyvõ pe persona-pe ontende porã hag̃ua. Así que iporãiterei nde parte avei Gladys. Muchísimas gracias. Jahecháta ko'ág̃a la última parte, jahecháta peteĩ estudio bíblico. Jahecháta mba'éichapa ñane hermano Virginio Sosa, junto con ayudante Arnaldo Ramírez, mba'éichapa odirigi pe curso bíblico con nuevo método pyahúpe, ha jahecháta mba'éichapa ikatu jaipuru pe lección 1 pe parte de resumen, pe repaso ha umi meta ikatúva jaheja ñane estudiante-pe. Jahechamína chupe. Arnaldo, opávo oho ko lección, ajapose nde antes que nada peteĩ porandu. Mba'épa nde repensa pe método pyahu jaipurúva? Añetehápe chegusta porque astudiárõ guare pe libro Mba'épa ñanembo'e, upépe oĩ umi lección a veces ipukuetereíva ha nantendeporãikuri, péro ko'ág̃a ko método pyahu tuicha chepytyvõ antende porãve hag̃ua umi consejo porã ome'ẽva la Biblia. Cierto upéva, Arnaldo. Ha ñanepytyvõ ñañemoag̃uive hag̃ua Jehováre heta hendáicha. Péro ko'ág̃a jajapomi pe repaso ha upearã aipota emañami pe lección oĩna peteĩ título he'ihápe Resumen. Ikatúpa eleemi pe párrafo, Arnaldo? Si, ikatu. He'i umi konsého oĩva la Bíbliape ñandepytyvõ ko'ág̃ama voi ombohovái ñandéve umi umi porandu iñimportantevéva ha ome'ẽ ñandéve konsého ha esperánsa. Iporãiterei, Arnaldo. Ha eguerekóvo ko'ã he'íva ne akãme embohovái hag̃ua ko porandu ojapótava ndéve. Mba'eichagua konséhopa ikatu jatopa la Bíbliape? Ikatu jatopa opaichagua konsého iporãitereíva, entre, entre ellos, inclusive ñaime jave desanimado o deprimido. Ñandepytyvõ avei ñandemo, ñan, ñandepytyvõ avei ñandemokyre'ỹ jey hag̃ua. Oĩ heta konsého ñanemombaretéva jasegi hag̃ua tenonde gotyo. Ajépa ciertoite ko'ã mba'e, Arnaldo. Ha avei jahecháma umi konsého oúva Jehovágui ikatuha ñanepytyvõ jagueropu'aka hag̃ua opaichagua provléma térã algún trauma jaguerekóva. Nemandu'ápa pe experiencia jahecha va'ekue? Si, chemandu'a. Pe video ohechaukákuri mba'éichapa la Biblia oipytyvõ peteĩ karaípe osupera hag̃ua pe trauma oguerekova'ekue imitã guive ha he'i ke la Biblia oipytyvõ hague chupe hekove aja pukukue entéro. Perdón. Avy'aite la rentende porã haguére. Añetehápe ko video, o sea ko tembiasakue opoko ñane korasõre. Péro, Arnaldo, epensamína avei ko segunda porandúre, Mba'eichagua pregúntapa orresponde la Biblia? Si, hetaiterei mba'e kómo por ehémplo, mba'érepa ñamano, moõpa jaha, moõguipa jaju, mba'érepa jasufri, umícha ha hetave ha hetave mba'e. Exactamente, Arnaldo. Incluso nde reguerekóramo peteĩ pregunta personal ikatúnte avei la Biblia ombohovái ndéve. Ha epensamína ko última porandúre. Mba'e mba'épa nde personalmente reikuaaseve la Bíbliagui, Arnaldo? Por ejemplo, pe ótro día ahendúkuri rreunionhápe oñeñe'ẽ pe profecía de Apocalipsis ha Ezequiel rehe. Ha nantendéi umíva, péro aikuaa porãseve. Cierto upéva añetehápe un poco difícil, péro ndaha'éi imposible Arnaldo. Ha iporã la reikuaase hague umi mba'e nembodudáva. Upévare opa rire ko ñande estudio, che ahechaukáta ndéve mba'éichapa rehekava'erã hetave informasión nahesakã porãiva ndéve. Ani rejepy'apýtei. Ko'ág̃a jahechami pe última parte, pe rrecuadro he'ihápe Meta. Mba'e métapa nde ikatu remoĩ térã ejapose según ko parte, Arnaldo? Ha ápe ningo he'i alee, alee ha ápe ningo he'i alee la primera parte pe siguiente lección-gui. Ha mba'épa nde ere, Arnaldo? Ikatúpa rejapo upéva? Sí, aunque ndaha'éi la ifácilpava, péro añeha'ãta. Iporãiterei upéicha. Péro upéi oĩ pe ótro. Péa ikatu ñanemopensa mba'épa rejapo va'erã ideprovécho hag̃ua ndéve la Biblia. Ha añeha'ã va'erã alee, añeha'ã va'erã alee hag̃ua la Biblia ára ha ára, aunque ijetu'úramo jepe chéve, péro añeha'ãmante va'erã. Upeichaite, Arnaldo. Iporãiterei umi mokõi méta inclusive reguerekóva, péro reñemoĩramo Jehová pópe katuetei erekóta éxito. Avei oĩ peteĩ mba'e chemopensáva, Arnaldo. Nde ningo siémpre reime pe rreunión vierneguápe. Ha iporãiterei upéva pórke upéva iñimportanteterei. Péro ikatúnepa reñerreuni avei pe domingoguápe? Añetehápe ijetu'u chéve upéva, pórke pe día, pórke pe díape che aja aaprovecha ajapo umi arréglo ofaltáva ofaltáva che rógape. Pórke péva úniko día aguerekóva lívre, péro ajapómante va'erã peteĩ esfuérso ikatu hag̃ua aĩ avei pe domingogua. Exactamente, iporãiterei Arnaldo. Así que la jahesa'ỹijóramo continuamente la Biblia jahecha mba'éichapa ñanepytyvõ hetaiterei mba'épe Arnaldo. Bueno, entonces ñatermina porã hag̃ua ñande estudio, jajapóna la oración. Bueno. Excelente, Virginio. Gracias, mandes hermano, avei ko parte iporãiterei. Avei Arnaldo, jagradece ndéve avei la nde colaboraciones, avei katu haguére ese chupe como, como estudio, ajépa. Excelente. Iporãiterei la rejapo lája, Virginio, porque remba'apo pe punto 3 pe eipuru porã umi porandu. Ha chegusta mba'éichapa reñepyrũ pe nde estudio, eporandúvo chupe mba'épa opensa ha'e pe método pyahúre pe estudio oñepyrũva hína ko'ág̃a. Pórke upépe omombe'u ndéve mba'éichapa ifacilve chupe ontende hag̃ua umi mba'e oaprendéva hína. Ha upéva ha'e algo iñimportánteva, pórke pe porandu rupive ndeikuaa mba'épa opensa ha'e, mba'épa oñandu. ha mba'éichapa oipytyvõ chupe hína ko curso bíblico pyahu, ko método pyahu. Upéva iñimportanteterei. Porque la porandu no solamente ideprovécho ñandéve ikatu hag̃uáicha ñaporombo'e, ñamopensa, ñarrazona hag̃ua ñande rapichándi, sino que avei jaikuaa hag̃ua mba'épa oñandu ha mba'épa og̃uahẽpa chupe hína pe mensaje ñande ñambo'éva chupe. Upévare iporãiterei. Ha avei opakuévo pene tema ere chupe mba'éicha mba'etekópa domingokue ikatu hag̃uáicha avei oho reunionhápe. Emokyre'ỹ raẽ chupe ha upéi eporandu chupe. Ha upéicha rupi eikuaa mba'érepa ha'e okosta chupe domingokue, pero avei a la vez emokyre'ỹ chupe. Así que iporãiterei nde parte Virginio. Muchísimas gracias, hermano. Péicha ñatermina ko'ã ko primera sección, ko sección ñambo'e porãve hag̃ua, ha ko'ág̃a jahasa hag̃ua pe siguiente parte de la reunión-pe, jaiko cristiano teéicha, japurahéita pe purahéi número 28. Orekóva por título Jaiko Jehová amígoramo, ipyrendáva Salmos 15-pe. Muy bien, la siguiente parte ahorita a cargo de mi hermano Mario Maldonado. Ñamboyke umi yunta vai ñande trabajohápe. Bien, ñanemandu'a peteĩ principio bíblico en la primera carta a los Corintios, capítulo 15, versículo 33, upépe he'i, Pene yunta vaírõ ndapejapomo'ãvéima umi mba'e porã pejepokuaáva pejapo. Mba'épa he'ise? Bueno, ñane amistad influye ikatu ojapo porã térã ojapo vai. Avei los sociólogos ohechakuaa, por ejemplo, ha'ekuéra he'i, jarekóramo ñane amigo opitáva térã heko vaíva, ikatu avei jajapose umi vaíva ha'ekuéraicha. Upévare jahechami peteĩ video cómo pueden influir las juntas vai ñamba'apohápe. Ha upéi ñambohovái umi porandu. Hetáma ñañe'ẽ umi prueba jahasávare káda uno jasegi hag̃ua ñandefiél. Ndaha'éi roheja vaiséva, péro neremombe'uséi piko oréve la oiko va'ekue nderehe? Si. Mba'égui ndaikatumo'ãi. Che amba'apo va'ekue peteĩ ofisínape. Peteĩ díape apytu'uha órape. Karen, ajapo'imi café. Ja'úta? Si, ostira. Imbarete porã piko? Si. Gracia. Hyakuã asyete piko. Ejeservi katu nde gustoitépe. Joaita, gracias mante. Oĩma. Ha mba'éicha reiko? Oñepyrũ omombe'u chéve umi problema orekóva hógape. Juanpe omensajea kokuehe kuri ichikakue. Oiméne ijetu'uete anga ndéve. Sí, legalmente. Péro ndépa reikuaa chéve la Biblia tuicha chepytyvõ hague che matrimóniope. Avy'aiterei ikatu haguére apredika chupe. Mba'eteko? Hola, mba'éiko reikomi? Kuáiko che mba'erã. Sí, ha nde gustahaichaite. Siémpre roñe'ẽmimi. Sapy'ami jepe. Péro upéi amo ipahápe py'ỹivéma roñe'ẽ. Siémpre roñe'ẽ va'ekue ore familiakuérare. Entéronte roguereko álgo ro'e va'erã. La Bíbliape oĩ heta konsého ikatúva. Che asegi apensa ikatuha apredika chupekuéra ha añe'ẽ Jehováre. Eh, no che ama, péa ndoikói oréve g̃uarã. Ore disculpa, Karen, amalisia ha'epáma ha'e'ỹ va'erã. Péro upéi ahechakuaa ha'ekuéra la chembo'eha, ndaha'éi che chupekuéra. Che pya'eterei aaprende chuguikuéra. Nañeme'ẽi enkuénta mba'eichaitémapa ojapo vai hína ra'e cherehe. Péro peteĩ vuéltape Roberto cherenói. Che kompañerakuéra oikuaa rojoavy'imi haguékuri. Ha'e cherenói ojediskulpa hag̃ua. Hi'arive che la ajavývakuri. Karen, ja'úta piko la café? Ha'e piko hína. Nereñe'ẽséiramo hendive ko'ág̃a, ani ekontesta. Ekastiga chupe, ndojapovaimo'ãi hese rojapóramo upéva. Naimo'ãi peichaite peve okambiataha che actitu ajehe'a haguére hendivekuéra, ni oafectataha che matrimonio. Péro mba'e piko ojapóta? Emba'apo va'erãngo kuri hendivekuéra ha epredika mimi avei chupekuéra. Péro lomímonte ha'ekuéra ha'e peteĩ júnta vai chéve g̃uarã, ha ikatúva chegueraha vai, ha akambiámante va'erã kuri. Asegi che amávle hendivekuéra, péro upe pevéntema. Añeha'ã apensa mba'épa ajapóta peteĩ che kompañéro cheinvitáramo ha'u hag̃ua hendive kafe térã rosẽ hag̃ua oñondive mba'e. Ha péicha avei atrata che kompañerakuérape. Hũm, ha nepytyvõ piko? Si, añeñandu porãiterei upe guive. Ha che avei. Jehová ningo siémpre ñanembo'e umi mba'e porã jajapo va'erã. Péro che aju haguére che júnta vai, haimete añemomombyry Jehovágui. Ha ko'ág̃a apensávo mba'eichaitémapa hi'ag̃ui hína pe Jehová ára. Nde, qué bendición. Mba'eteko okápe? Ivai. Ja og̃uahẽmbaitéma, una horakuéra. Ha Kevin moõ oĩ? Ndoumo'ãi. He'i ndoikuaasevéimaha ñandehegui mba'eve. Qué lástima. Hi'ári ñaiméma pe jehasa asy guasúpe. Bien, ko'ág̃a la porandu. Primero, mba'éichapa ko ermánape oafekta umi júnta vai orekóva itraváhope? Pueden comentar, pueden levantar sus manos aquellos que quieran comentar. Eh, hermano Irrito. Sí, jahecha ko videópe ha'épa mba'éichapa pe hermana mbeguekatúpe oforma tĩ amistad umi persona ko mundo peguáre ha'épa itrabajohápe en este caso ha mba'éichapa de a poquito oñepyrũ oñerelaciona ha omombe'u ojupe heta mba'e nomombe'uiva'erã ha'épa. Sin embargo, ha'e okompartíma hendivekuéra upépe ha omoĩma palabra, más palabra oñemongeta hendivekuéra ha upéi jahecha mba'éichapa mbeguekatúpe ha en vez de ha'e opredika chupekuéra, lo otro jahe'íma chupe mba'épa ojapova'erã, oaceptáta pe llamada, iménape incluso. Entonces ko'ã mba'e ochuka mba'éichapa mbeguekatúpe ko'ã icompañero de trabajo omomombyry oho chupe Jehovágui. Upeichaite, aguyje. Entonces, mba'e cambio-pa ha'e ojapo ha mba'éichapa umíva oipytyvõ chupe? Ayelen. Bueno, ha'e oñelimita otrata porã compañerakuéra de trabajo ha oñeñangarekove ha upéva tuicha oipytyvõ chupe upéicha rupi ovy'ave porque okomprende péicha ohechaukaha ilealha Jehovápe. Upeichaite, muy bien. Entonces, porandu paha, he'i, mba'épa reaprende ko videogui? Belén, por favor. Claro que ikatu jahechauka porã mba'eichagua amistad jareko ha, ha y, la, y qué amistad escogemos, ¿no? Porque puede llegar a afectarnos en sentido espiritual, por más que a la primera vista parezcan buenas personas, buenas compañeras, o que no parezca, parezca algo inofensivo, mbeguekatumínte ikatu oike ñane akãme, ñane korasõme, los pensamientos y las costumbres del mundo. Entonces uno sin darse cuenta puede ir corriéndose levemente hacia otro camino y tomar posturas como la de esta hermana, ¿no? De tener un matrimonio y una buena comunicación, al aceptar la sugerencia de ni siquiera atender a su esposa. Así que tenemos que prestar mucha atención porque las compañías pueden influir mucho en nosotros. Upeichaite, muchas gracias, Belén. Aguyje enterovéva, y también nos mostraba el video, ¿no? Que los tiempos que estamos viviendo, lo importante que es ser leales a Dios. Muchas gracias a todos. Muchas gracias, Mario, kóva ko parte avei. Ko'ág̃a jahecháta pe otro video oñe'ẽva pe amistad rehe. Oĩta ñane hermano Gustavo Moreira cárgope. Upeichaite. Ha ko'ág̃a jahechátaramo upéicha opyta ko parte ojetituláva Ñaha'arõ'ỹve jave jatopakuaa ñande amigorã. Así que jahecháta upéva pe video ha upéi katu ikatúta jakomenta enterove avei. Jahecha katu pe video. Che réra Akil. Arekórõ 18 áño, che família ova ótra siudápe ha ijetu'ueterei chéve aheja hag̃ua che amigokuéra. Ndaikuaáikuri ikatútapa atopave che amigorã. Che tuakuéra ovy'a rovata haguére, namoñeñanduvaiséi chupekuéra. Upévare namombe'úinte mba'éichapa añeñandu. Ndavy'áikuri che koléhio pyahúpe. Péro upéi aikuaa Cárlope. Carlos ha'ete la ikalidáva. Pya'e voi iñamigokuéra ha'éma avei che amígo. David ohechakuaa upéva siertoha. Ha'e oreko va'ekue amígo oipytyvõtava chupe. La Bíbliape jatopa David ha Jonatán ha'e hague oñamigoite. Ha'ekuéra ojoayhueterei va'ekue, péro mba'érepa? Ndaha'éi orekógui la mísma eda. Akil, ahechákuri emensahea reunión aja. Che disculpa, aikuaa ndajapói va'erãha upéva. Péro Carlos ipinta calida, ikatu ostudia mba'e la Biblia. Rontende che ra'y. Péro naiporãmo'ãi jajehe'aitereíramo umi persóna ndoservírivandi Jehovápe. Hikuái nomomba'éi Jehová he'íva. Proverbios 13:20-pe he'i jaiko va'erãha umi iñarandúvandi. Upévare iporãvéta ehekáramo ne amigorã umi ohayhúva Jehovápe. Ndatopái che amigorã, che avegua ndaipóri congregación-pe. Umi amígo teete ningo ikatu retopa reimo'ã'ỹhápe. Mama, arekóma voi heta amígo. Jaiko haguépe. Roñeñandu vai upe pyhare. Al día siguiente Carlos ohupi internet-pe foto ifiestahápe guare. Che tuakuéra irrazón ra'e. Upéi ndajehe'avéima hesekuéra, péro añeñandúiti cheaño. Mba'eteko Akil, Erekóma arréglo sábado predikasionrã? Eh, no. Bueno, ñasẽta. Jajotopáta las 9:30, oĩmapa? Ko video oĩ hína jahechami. Gracias. Ko video oreko tres minuto. Predikasión rire Max oinvitapa ermanokuérape ho'u hag̃ua álgo. Nde nohẽ ko'ã fóto? Ndegustáiko? Si. Che rembireko, ha'e la oguenohẽva, chupe ningo ogustaiterei upéa. Péro ore aniversáriope orregala chéve peteĩ kámara ha upe día guive aguenohẽ avei la fóto. Pya'etéiko ohasa la tiémpo. Ojapóma doce áñoma omano hague, ha'ete kuehénteva. Ambyasyete. Trankílo. Ha reguenohẽiti la fóto? Si, anohẽiti. Upéa chepytyvõ amomba'eve hag̃ua Jehová creación. Chemomandu'a naimeiha en ningún momento cheaño. Umi amígo tee ikatu jatopa ñaymayve jave. Ha ikatu ni nañapensái idiferentetaha ñandehegui. Che ahechakuaa ore amista ojoguaha pe amista oreko va'ekuépe David ha Jonatán. Ha'ekuéra ndaha'éi va'ekue ojoavegua, péro mokõivéva ohayhu Jehovápe ha oñopytyvõ. Che amígo chepytyvõ rupi aiporu porãve che rekove Jehová servísiope. Ore ningo ndaha'éi ojoavegua, upéicharõ jepe oiko orehegui oñoamigoite. Ñepyrũrã ndahechakuaáikuri, péro upéi añeme'ẽ enkuénta oĩha che jerére umi amígo ovalea la péna. Muy bien, iporãite la ñande video, ha ko'ág̃a jarekóta la posibilidad, oportunidad jakomenta hag̃ua enterovéva. Pe porandu peteĩha he'i, Mba'érepa Akil oñepyrũ ijúnta vai escuela-pe? Upépe familia Ifrán ikatúramo. Sí, gracias, Gustavo. Bueno, este hermano Gil empezó a tener, a querer buscar, a buscar malas compañías, no con intención claramente, pero al, al haber dejado la congregación en la que estaba y al haber perdido todo el compañerismo en el que él ya estaba acostumbrado, hizo que quiera buscar, pero buscó en un lugar donde no tendría que haberlo hecho. Y esto lo llevó a estar con malas compañías. Upeichaite iporãiterei. Gracias, mante Juan. Segunda porandu, he'i, Mba'éichapa Akil otopa amigo teete congregación-pe? Mba'éichapa oñepyrũ ha'e Fabián? Claro, jahecha mba'éichapa ituakuéra oakonseha chupe de que ikatuha ojuhu iñamigorã oimo'ã'ỹvehápe. A veces la ñande ñanemitãrusu ñapensa de que solamente ñande javeguánte, ñande ñande edaguánte ikatu jajuhu ñane amigorã. Sin embargo, David ha Jonatán ejemplo ohechaukaháicha, ikatu jajuhu ñane amigorã peteĩ hermano imayórva ñandehegui. Ha upéva oiko Akil rehe, okonose peteĩ hermano ijedavéva chugui ha oñeinteresa hese, ha avei ogusta chupe la foto ñenohẽ. Entonces jahecha orekoha algo en común. Entonces peteĩ buena amistad oreko hikuái oñondive ha tuicha oipytyvõ avei chupe espiritualmente. Upeichaite. Ehechakuaápa che hermanokuéra upe hermano mayor mba'épa ojapo pe reunionhápe oĩrõ guare? Ani? Maldonado. Ha'e ohecha itristeha ha pe mitãkaria'y ha entonces osegi chupe ha oinvita chupe osẽ hag̃ua hendive. Ha oporandu chupe orekómapa la arreglo. Se ve que ha'e oiméne omañáma hese ra'e pe hermano ha upémarõ osegi chupe. Ha upéi, upéi ahí pe hermanito imandu'a peteĩ historia-re de David y Jonatán. Ha entonces upépe ha'e opensa ijehe orekótaha la iñamigorã ha la Jehová ohayhúva ohayhúta avei ha'e. Upeichaite. Iporãitýpa ja ko ejemplo ja ñande jepa que ñande observador hag̃ua jepa. Así que Ko'ág̃a jajapóta upéicha upe siguiente porandúpe, porandu paha he'íva, Mba'épa reaprende ko videogui? Ismael. Ha pe ochaka ha aprende dos puntos iñimportánteva, oñaaprende aja chugui dos puntos iñimportánteva. Primero, ani jajapoaiteíti jahekáva'erã ñane amigorã, porque ikatukuaa pe hermano otopa haguéicha jetopa mundo ñane amigorã ha ñane júnta vai. Avei ochaka porã upéi mba'eichaitépa, peteĩ punto iñimportánteva-pe, Jehová otopaka chupe upe rire peteĩ hermano ovalea la pena, ñamigoetee ha la orekóike el mismo gusto allá, los fotógrafos hikuái. Ha iporãitei péa ko punto ñanembo'éva. Upeichaite. Así que japyta pe frásepe hermanito he'i'akuéra ajépa pe amigo tee ñandeipytyvõ ñañemoavive hag̃ua Jehováre ajépa. Así que gran enseñanza oheja ñandéve péa ajépa. Así que bueno, gracias mante pende comentario-kuérare. Ko'ág̃a jaheja jeýta ñande hermano Fabián tosegi. Gracias avei ndéve Gustavo ko parte-re. Bueno, ñag̃uahẽ estudio del libro capítulo pyahu, capítulo 16, emoĩ peteĩ marca umi hénte syváre. Pearã jahejáta ñane hermano Irrito cargo-pe. Muy bien. Bienvenido, queridos hermanos. Entonces, ñanesa'yjo hag̃ua péa ko capítulo 16, ajépa oje'éma haguéicha, emoĩ peteĩ marca umi hénte syguáre, ha ipyendáva hína Ezequiel capítulo 9, versículo 4-pe, ajépa. Ha oñe'ẽmi idea principales he'i mba'éichapa oñemarka va'ekue umi ifiélvape Ezequiel tiémpope, ha mba'épa he'ise upe márka ñandéve g̃uarã ko'ág̃a rupi avei. Así que ñañepyrũ mboyve jahecháta peteĩ vidéo ha upéi ñañepyrũta jaanalisa ko capítulo 16. Jehová ningo ihustoiterei. Ha'e ihústo ha oporohayhu rupi, núnka nohundimo'ãi umi ivuénovape umi iñañávandi. Por ehémplo, Jehová okastiga mboyve Jerusalénpe naiñe'ẽrendúi haguére, ha'e mborayhúpe oasegura kuri Ezequiélpe umi ifiélva katuete ojesalvataha. Ezequiel ohecha kuri peteĩ visión oĩháme peteĩ omarkáva umi ojesalvátavape. Mávapepa oñemarka? Mávapa pe oporomarkáva? Ha araka'épa oñemarkáta umi ojesalvátavape? Ko visión iñinteresantetéva oñeanalisa hína capítulo 16-pe, hérava Emoĩ peteĩ márka umi hénte syváre. Ha la itítulo oñeguenohẽ Ezequiel 9:4-gui. Jehová he'i chupe, Tereho Jerusalén siuda tuichakuére ha emoĩ peteĩ márka umi hénte syváre, umi osuspira ha ipyahẽva ojejapo haguére pe siudápe umi mba'e vaiete ha oporombojeguarúva. Ko kapítulope oñembohováita mokõi pregúnta iñimportánteva. Primero, mba'éichapa ko visión oĩháme pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru ohechauka porã Jehová oporoporiahuverekoha? Ha segundo, mba'épa nde rejapo va'erã ikatu hag̃uáicha amo gotyove reñemarka rejesalva hag̃ua? Ajépa ñanderayhuete Jehová, upévare oasegura ñandéve ha'e osalvataha isiervokuéra ifiélvape ág̃a oñehundi vove ko múndo aña. Upe aja, hi'ãite ko kapítulo nemokyre'ỹ resegi hag̃ua reñeha'ãmbaite remog̃uahẽ entérope umi notísia porã, ha péicha oñondivepa ñaipytyvõ opa ikatúvape orresivi hag̃ua hikuái pe márka ikatu hag̃uáicha ojesalva. Muy bien, así que ko'ápe jahechukáta ñandéve entonces mba'érepa iñimportante avei ñande tiémpope, mávapa ñanemarkáta hína cada únope ha ajépa ñaĩ hag̃ua avei ñande hína pe Ezequiel he'i haguéicha ajépa. Ñañepyrũ hag̃ua ñane hermano Osvaldo Gómez omoñe'ẽta ñandéve párrafo uno y tres, por favor. Ezequiel tuichaiterei oñemondýi ha ndoikuaái mba'épa he'íta. Ko'ag̃aiteténte ha'e ohechákuri peteĩ visiónpe umi judío apóstata ojapoha umi mba'e oporombojeguarúva Jerusalén témplope. Umi rrevélde ningo omongy'a pe lugár iñimportantevéva oĩva Israélpe, ojadorava'erãhápe Jehovápe añoite. Péro ndaha'éi pe témplonte la omongy'áva hikuái, síno Judá território kompletoite henyhẽ violénsiagui ha naipohãvéima hikuái. Jehovápe omorrenegaiterei ipuévlo ojapóva. Upévare he'i Ezequiélpe, Rreniégo reheve ajapóta la ajapova'erã. Ezequiel ningo ombyasyeterei oikuaávo Jehová orrenegaiterei ha ohunditaha Jerusalén ha itémplo. Hi'arive upe lugár ymave sagrádo va'ekue. Oiméne Ezequiel oñeporandu, Mba'épa oikóta umi ifiélvagui oĩva pe siudápe? Ojesalvátapa hikuái ha oiméramo upéicha, mba'éichapa oikóta upéva? Ezequiel natekotevẽi kuri areterei oha'arõ oñembohovái hag̃ua chupe ko'ã pregúnta. Ohendu rire mba'éichapa oñekondena Jerusalénpe, ha'e ohendu peteĩ ñe'ẽ oñe'ẽ hatãva ha ohenóiva umi okumplítavape Jehová huísio. Okontinuávo pe visión, Ezequiel tuichaiterei oñetrankilisa oikuaávo noñehundimo'ãiha oimeraẽvapente, síno ojeporavotaha umi omeresévape ojesalva. Ñande jaikuaa ko múndo aña oñehundi potaitemaha, ha ikatu ñañeporandu hína, Mávapa ojesalváne oiko vove pe ñehundi guasu? Jahechamína upéicharõ ko'ã mba'e. Peteĩ, mba'épa Ezequiel ohecha upe rire pe visiónpe? Mokõiha, mba'éichapa upéi upe visión oñekumpli va'ekue Ezequiel tiémpope? Ha mbohapyha, mba'épa he'ise upe visión ko tiémpope? Mba'érepa Ezequiel tuichaiterei oñemondýi, péro mba'épa otrankilisa chupe pe párte A? A ver si, hermana Alviso. Ezequiel ohecha kuri peteĩ visión umi judío apóstata ojapoha umi mba'e oporombojeguarúva Jerusalén témplope. Ha el asterisco dice de que lo que vio Ezequiel era realmente detestable a los ojos de Jehová, porque en el capítulo 5 decía que él veía judíos apóstatas que adoraban a imagen, 70 ancianos que encendían incienso a otros dioses, mujeres que lloraban, ¿no?, por el dios Tamuz, y 25 hombres inclinándose ante el dios Sol. Idolatría y adoración falsa dentro del templo de Jehová. Ñandejára ojeguaru ko'ã mba'e. Upeichaite, muy bien, porãiterei ne comentario. Mba'épa la ombyasyeterei va'ekue Ezequiel? Ojuka ñande upépe. Hermana Justina. Gracias. Ezequiel ko oñe ombyasy va'ekue porque oikuaa Jehová mba'eichaitépa itry va'ekue. Ajépa porque oñemongy'a haguére pe itemplo. Upévare he'iháicha Ezequielpe que ha'e orrenegaiterei ha ohundíta umi omongy'áva umíape. Porque umía ha'e hína peteĩ ojapo chupe apóstata ramo la oservi lája Jehovápe. Entonces ha'e pe ilugar sagrado ha'e pe ilugar isagrado va'ekue ndaha'éi umía ojejapo hag̃ua upévare ha Ezequielpe tuicha omondýi va'ekue upéva ojapótarõ guare Jehová. Upeichaite Justina, muy bien. Ha mba'e porandúpa ojapo Ezequiel? Mba'e porandúpa ha ojapo? Onosuka ñandéve, sí, familia Vega. Bueno, primero, mba'épa Ezequiel ohecha upe rire pe visión-pe? Mokõiha, mba'éichapa upe visión oñekumpli va'ekue Ezequiel tiémpope? Imbohapyha, mba'épa he'ise upe visión ko tiémpope? Bien, Sandra, esa era la parte B, pero según la pregunta que dice el párrafo 2, mba'épa ohechuka ñande, familia Maldonado. El micrófono, Mario, por favor. Claro, Ezequiel está totalmente sorprendido por lo que ve pero sabe que hay judíos que son fieles, que se comportan bien, ¿qué va a pasar con ellos? Dice, ¿sobrevivirán? Y si sobrevivirán, ¿cómo iba a ser esto? Esas son las preguntas que se hacía Ezequiel. Upeichaite, Mario, muy bien. Ha mba'épa otranquiliza chupe oikuaávo? Eh, sí, Fabián. Claro, tuicha otranquiliza chupe pe visión osegívo ojedesarrolla ha ohecha de que eh, noñehundimo'ãi ha oimeraẽvapente al azar, sino que eh, ojeiporavóta umi omeresévape ojesalva ha umi ojedestruítavape. Entonces upéva tuicha otranquiliza chupe. Upeichaite. Muy bien. Porãiterei pene comentario. Jahasa pe subtítulo gua he'i pehenói umi okastigátavape ko ciudádpe. Ñamoñéta el párrafo 4, por favor. Mba'épa Ezequiel ohecha ha ohendu upe rire pe visiónpe? Ezequiel ohecha siete kuimba'e ouha hína pe okẽ ijyvatetévaguio ládo pe omañáva nórte gotyo. Oiméne ag̃uiete upe oĩhágui pe ta'anga ombopochýva Ñandejárape térã umi kuña hasẽháme pe dios Tamuz rehe. Umi siete kuimba'e oike pe témplope, témplo korapýpe, hyepyguápe ha opyta pe altár de kóvre ojejapoha sakrifísio ypýpe. Péro ha'ekuéra ndoofresemo'ãi kuri sakrifísio, pórke Jehová ndoaseptavéima umi sakrifísio ojeofreséva pe témplope. Umi kuimba'e apytégui seis ogueru ipópe hi'árma oporohundi hag̃ua. Pe sieteha katu idiferénte umi ótrogui. Ha'e ijao de líno, péro ndorekói ni peteĩ árma síno peteĩ tínta ryru oipurúva umi sekretário. Ñamoñe'ẽmína Ezequiel 9, 1 al 11, Gladys Gómez omoñe'ẽta ñandéve, por favor. Upéi ahendu ha'e osapukáirõ guare, Pehenói umi okastigátavape pe siuda ha káda uno togueru ipópe hi'árma oporuhundi hag̃ua. Ha ahecha seis kuimba'e ouha hína pe okẽ ijyvatevévaguio ládo, pe omañáva nórte gotyo ha káda uno ogueru ipópe hi'árma oporuhundi hag̃ua. Ha ijapytepekuéra oĩ peteĩ kuimba'e ijao de línova, ha oreko iku'áre peteĩ tínta ryru oipurúva umi sekretário, ha ha'ekuéra oike ha oñembo'y pe altár de kóvre ykére. Upéi Israel Jára podér omimbipáva omopu'ã upe opytu'uhágui umi keruvín árigui ha oho oñemoĩ pe témplo entráda renondetépe, ha oñepyrũ oñe'ẽ pe kuimba'e orekóvape pe ao de líno. Upe orekóvape iku'áre peteĩ tínta ryru, oipurúva umi sekretário. Jehová he'i chupe, Tereho Jerusalén siuda tuichakuére ha emoĩ peteĩ márka umi hénte syváre, umi osuspira ha ipyahẽva ojejapo haguére pe siudápe umi mba'e vaiete ha oporombojeguarúva. Ha che ahendu aja hína, he'i umi ótrope, Tapeho hapykuéri pe siuda ha pejuka umi héntepe. Ani pembyasy ni peporiahuvereko chupekuéra. Pejukapaite va'erã umi itujávape, umi mitãrusúpe, umi kuñataĩme, umi mitã, umi mitãme ha umi kuñanguérape, péro ani pejuka ni peteĩ umi orekóvape pe márka. Peñepyrũ va'erã pe che lugár sagrádogui. Upévare oñepyrũ ojuka hikuái umi kuimba'e ijedáva oĩva pe témplo renondépe. Upéi he'i chupekuéra, Pemongy'a pe óga ha pemyenyhẽ pe kuarahy tuguýgui, tapeho katu. Upémaramo oho hikuái ha ojuka umi héntepe pe siudápe. Ha ha'ekuéra oho ojuka umi héntepe ha che chéntema apyta upépe añesũ ha amboja che rova yvýre ha asapukái, Anínati, Ñandejára regovernáva opa mba'e! Rejukapáta piko umi Israel hembýva rehykuaóvo nde pochykue Jerusalén ári? Upépe ha'e he'i chéve, Umi mba'e vai ojaposéva Israel ha Judá rogayguágui ivaieterei rasapáma. Ko paíspe hetaiterei oĩ ojuka ojejukáva ha pe siuda henyhẽte umi korrúptogui, pórke ha'ekuéra he'i, Jehová nañanderechái, Jehová ohejáma ko yvy. Péro che katu nambyasymo'ãi ni ndaporiahuverekomo'ãi chupekuéra. Che akovráta chupekuéra entéro mba'e ojapo va'ekue. Upéi ahecha oujeyha pe kuimba'e ijao de línova, upe orekóva iku'áre pe tínta ryru, ha he'i, Ajapóma upe remandáva, remanda hagueichaite chéve. Muy bien, Gladys, muchas gracias nde lectura, porãiterei. Porandu he'i, Mba'épa Ezequiel ohecha ha ohendu upe rire pe visiónpe? Mba'épa ohecha ha ohendu? Sí, eh, Sandra. Bueno, ahora espero no equivocarme. Ezequiel eh, ohecha siete kuimba'e ouha hína pe okẽ ijyvatevévagui, eh, pe eh, lado pe omañáva norte gotyo. Y oiméne ag̃uiténte upe oĩhágui pe tanga que le causaba eh, eh, mucho ombopochýva Ñandejárape. Eh, ¿Por qué? Porque eh, umi kuña hasẽháme pe dios Tamuz rehe. Así que esto le causaba mucho dolor y mucha cólera a Jehová. Y además eh, avei eh, menciona que siete kuimba'e oike pe templo korapy eh, juezepeguápe ha opyta pe altar de cobre, a donde ellos ojejapoha sacrificio ipýpe. Pero vemos que Jehová, eh, a pesar de que ellos ofrecían estos sacrificios, Jehová ndoaceptamo'ãvéima umi sacrificio ofrecéva pe templo, porque estaban haciendo cosas que eran eh, malas a la vista de Jehová, y por eso los sacrificios que ellos hacían ndovaléi va'everã. Upeichaite, Sandra. Muy bien. Así que, ko visión. Así, hermano Fernando. Claro, y uno puede ver aquí qué justo que era Jehová, ¿verdad? Porque a pesar de ver esa injusticia que se estaba cometiendo, porque esta parte interior del templo, ellos sabían bien que casi durante 400 años había recibido la adoración y los sacrificios, ¿no? De aquellos judíos, que ahora, como bien decía Sandra, ya Jehová no los estaba aceptando, había una decisión tomada. Había gente que había entrado para tomar la decisión, llevar a cabo, mejor dicho, la decisión de parte de Jehová. Pero aún así, qué bondadoso que es Jehová, porque dentro de esa justicia, de lo que estaba mal, también le permite observar que había quienes estaban suspirando, ¿verdad? Y para ellos había una posibilidad también. Upeichaite, Fernando. Muy bien. Porãiterei. Hypy'ũ ko'ã hajépa, pero eh, iñimportante ñantende porã, ¿no? Muy bien. Pero jahechamiemíta pe párrafo 5 ha 6 ochuka ñande mba'épa ojapo pe kuimba'e orekóva pe tinta ha'e. Mba'épa ojapóta kuri pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru? Jehová voi ome'ẽ chupe peteĩ traváho iñimportánteva. Tereho Jerusalén siuda tuichakuére ha emoĩ peteĩ márka umi hénte syváre, umi osuspira ha ipyahẽva ojejapo haguére pe siudápe umi mba'e vaiete ha oporombojeguarúva. Oiméne Oiméne upe jave Ezequiel imandu'a raka'e umi israelita ifiélva ojapo va'ekuére, ha'ekuéra ningo omoĩ va'ekue tuguy hóga rokẽ márkore, ha upéva oservi kuri de señál ani hag̃ua ojejuka umi ita'ýra ypykuépe. Ezequiel visiónpe, pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru omoĩ peteĩ márka umi hénte syváre. He'isépa upéva pe persóna ikatutaha ojesalva oñehundi vove Jerusalén? Pe rrespuésta hesakã porã ñapensáramo mávapepa oñemarka va'erã isyvápe. Umi osuspira ha ipyahẽva hína ojejapo haguére pe siudápe umi mba'e vaiete ha oporombojeguarúva. Mba'épa ñaaprende umi oñemarka va'ekuégui? Ha'ekuéra ningo oñeñandu vaieterei ojeadora haguére umi ta'angápe, umi ta'anga pe témplope. Péro ndaha'éi upévante, síno oĩ haguére avei hetaiterei ivioléntova, heko vaíva ha ojapóva mba'e vai Jerusalénpe. Avei oiméne ha'ekuéra noñomíri umi mba'e oñandúva entéro umi mba'e vai ojejapóvare. Umi mba'e he'i ha ojapóvare ohechauka ojapoha Jehová oipotáva, ha ombojeguaruha chupekuéra entéro mba'e oikóva upe paíspe. Jehová oiporiahuverekóta kuri ko'ã hénte ipy'aporãvape ha osalváta chupekuéra. Mba'épa ñaaprende umi oñemarka va'ekuégui? Ejukávo che la bicho. Hermano Marcos. Claro, ko párrafo ohechauka ñandéve que umi gente estaba muy contristada. Ha'ekuéra ningo oñeñandu vaieterei ojeadora haguére umi ta'angápe, templo-pe. Pero ndaha'éi upévante, sino oĩ haguére avei hetaiterei violéntova, heko vaíva ha ojapóva mba'e vai Jerusalén-pe. Upeichaite, Marco. Muy bien. Hermano Humberto. Añetehápe ome'ẽ ñandéve la clave avei ja'ekuaa kóa ko párrafo-pe, porque omyesakã ñandéve de que oñeme'ẽkúvo kóa ko mandato imandu'áne ra'e katuete pe Egíptogui ojesalva hag̃ua, mba'éichapa oñepintárã pe márkope hóga rokẽ. Ha mba'e osignifica que umi hénte oĩva pe ógape ojesalvataha. Ha upéicha avei oreko peteĩ peteĩ mba'e ápe ikatúva jaasegura ñande de que la omombe'u ñandéve que oñemarka kóa ko visión-pe ojehechakuaa mba'éichapa ohasa asy ha osufri hína umi mba'e vai ojejapóvare. Ha umi ko'ág̃a añetehápe ikatúva ja'e hína omomba'eguasu umi Ñandejára gua'úpe, péro ndaha'éi upévante, síno ke umi mba'e ky'a, umi mba'e oiko vaietéva añete ha nomomba'eguasúiva Jehovápe. Ko'ã ko'ã mba'e ohechakakuaa ñandéve de ke ko'ã hénte persóna iguénova hína, pórke ha'ekuéra ohasa asy umi mba'e ohechávare. Upeichaite, Humberto, muy bien. Upéva rojapo tĩ porandu upépe he'i mba'épa ñaaprende umi oñemarka va'ekuégui. Hermana Belén quería comentar. Claro, que Jehová ome'ẽ chupekuéra la oportunidad, ajépa, ha ohechauka mba'eichagua Ñandejára ha'e, peteĩ Dios oiporiahuverekóva ha iguéno ha ohecha ha osalva umi ipy'aporãva ha osalváta chupekuéra. O sea que nuestro Dios ha'e nokambiái, el mismo Dios ko'ág̃a peve. Así que ome'ẽ ñandéve confianza ha ñande jerovia imbaretevéta, ajépa. Upeichaite, Belén. Muy bien. Sí, hermano Osvaldo. Bien. Ñambohovái upe porandu rejapo va'ekue mba'épa ñaaprende umi oñemarka va'ekue he'i de que ha'ekuéra oñeñandu vaieterei ojadora haguére umi ta'angápe pe templo, he'i, péro ndaha'éi upéva, sino oĩ haguére avei hetaiterei violencia. Ñakomparávo ñane tiémpope avei ñande jahecha ko'ã mba'e añetehápe mba'eichaitépa heta oĩ pe violencia ha umi hembiapo vaíva, ha péva ñanepytyvõ ikatu hag̃uáicha avei jajesareko Ezequiel ojesareko haguéicha. Upeichaite, Osvaldo. Muy bien. Sí, hermano Jesús. Otro detalle importante de ahí que Jehová observa la conducta y la manera, porque no es por lo que hacemos todos, sino también como no guardamos esa tristeza, ese dolor que sentimos por la injusticia, por la maldad, por lo que está viendo y por lo oprobio que se lleva al nombre de Jehová. Así que eso Jehová lo observa, aunque nosotros no podemos hacer nada de nada en este caso, pero sí Él ve nuestro sentimiento, nuestro modo de pensar y nuestro corazón. Upeichaite Jesús. Muy bien. Mba'épa ochuka ñande pe ta'anga? Mba'épa ñaaprende? Mba'épa ochuka ñande? Sí, familia Infran. Sí, ha pépe jahecha hína la jalee akue pe ta'anga mba'éichapa Jehová omanda chupekuéra pe visiónpe la omarka'arãha. Ha pe ñaĩma segúro ko'ág̃a umi orresivía la márka hína ohasa asýgui ko situasión ko'ág̃a ojehasáva hína ha Jehová renondépe avei persóna iporãva, ipotĩva. Upeichaite. Muy bien, excelente. Ñamoñéna el párrafo 7 ha 8, por favor. Mba'éichapa okumpliva'erã hembiapo umi seis kuimba'e orekóva ipópe hi'árma oporohundi hag̃ua? Ezequiel ohendu Jehová he'iha chupekuéra, Pesegi pe kuimba'e orekóvape pe tínta ryru, ha pejuka enterovépe, péro ndapejukaiva'erã ni peteĩ orekóvape pe márka isyváre. Jehová he'i avei, Peñepyrũva'erã pe che lugár sagrádogui. Ko'ã kuimba'e oñepyrũva'erã itraváho pe lugár iñimportantevévagui oĩva Jerusalénpe, térã pe témplogui. Ko'ág̃a ndaha'evéima sagrádo Jehovápe g̃uarã. Umi primeroite ojejukátava ha'e hína umi kuimba'e ijedáva oĩva pe témplo renondépe, umíva hína umi setenta kuimba'e omoakãva Israel rogayguápe, oĩva pe témplope, ha ohapy insiénso umi dios fálsope. Mba'épa oiko ra'e opávo pe visión? Ezequiel osegi omaña ha ohendu pe kuimba'e orekóva pe tínta ryru he'i hague Jehovápe, Ajapopáma upe remanda hagueichaite chéve. Mba'épa oiko ra'e umi hénte oikóvagui Jerusalénpe? Ojesalvápa ra'e umi ifiélva Jehovápe? Jahechami. Muy bien, gracias, Waldo, iporãiterei ne lectura. Muchas gracias, hermano. Porandu parte A he'i, Mba'éichapa oñekumpli va'erã hembiapo umi seis kuimba'e orekóva ipópe pe árma oporohundi hag̃ua? Sí, familia Ramírez. Gracias, Rito. Sí, ha ohechuka porã ñandéve jepe párrafo he'i que Jehová he'iha chupekuéra pesegi pe kuimba'e orekóvape pe tínta ryru ha pejuka enterovépe, péro ndapejukái va'erã ni peteĩ orekóvape pe márka isyváre. Upeichaite, Arnaldo, muy bien, porãiterei. Sí, Pepe familia Moreira. Sí, ha ikatu jahecha haje mba'éichapa Jehová ome'ẽ kuri instrucciones específicas haje ko'ã seis kuimba'épe. Inclusive he'i oĩ chupe hajépa moõguipa oñepyrũva'erã ojapo pe trabajo. He'i pe trabajo iñimportantevévagui oĩva Jerusalénpe térã pe templo, ko'ã ndaha'evéima sagrado Jehovápe g̃uarã. Ha he'i ñandéve ke primeroite ojejukava'erã ha'eva'erã umi kuimba'e ijedáva oĩva pe templo renondépe, osea umi setenta kuimba'e omokãva Israel. Así que Jehová ome'ẽ instrucciones específicas mba'éichapa ha'ekuéra ojapova'erã pe tembiapo. Ha inclusive he'i avei ke ndopokóiva'erã kuri umi kuimba'e orekóvare hajépa pe márka isyváre. Upeichaite, Tela. Muy bien. Porãiterei ne comentario. La parte B he'i ha mba'épa oiko ra'e opávo pe visión. Mba'épa oiko ra'e. Hermano Emilio. Claro, ohecha pe visión Ezequiel mba'éichapa oñekumplipaite porque orekoháicha hína ko ko kuimba'e orekóva pe tínta ryru he'i hague Jehovápe, Ajapóma opa mba'e nde remanda hagueichaite chéve. Así que ha'e oĩ contento la mba'eichaitépa okumpli pe trabajo iñimportantevéva Jehová ome'ẽ va'ekue chupe. Así que upéva avei ohechauka ñandéve que ko'ág̃a peve ñande jaikuaa márka jareko hag̃ua ñande jajapo va'erã pe tembiapo pe Jehová ojerurehachaite ñandéve ha ñaime hag̃ua seguro ajapóma he'íta ndéve upéicha che ikatu hag̃uáicha ñande avei jajesalva. Upeichaite, Emilio. Muy bien. O sea que en una palabra cada uno jaikuaa hína jarekópa pe marca Jehová omoĩva ñanderehe, ajépa? Mba'érepa? Mba'érepa ikatu jaikuaa? ¿Cómo podía ser? A ver, mba'éicha piko Osvaldo. Jaikuaaháicha Jehová ko tiémpope ñe'ẽ rupive heta mandáto avei ome'ẽ ñandéve. Ha ñande ñaneñe'ẽrendúvo chupe, entonces upépe jajapo, o sea que jaguereko, ñaime seguro que jarekoha pe márka ñaneidentifikáva Jehová siervo ifiélva ramo. Upeichaite, Osvaldo. Muy bien, Jesús. Sí, a pensar por ahí te con cuidado, porque Jehová no es solamente lo que la tierra aquí, lo que nosotros vemos. Jehová tiene los santos ángeles, incluso que encabeza Jesucristo. Él sabe todos los detalles de las personas, todo lo que sucede en el mundo. Así que no tenemos que preocuparnos si nosotros hacemos las cosas bien, quién tira la marca. Realmente la tenemos si hacemos las cosas como Ñandejára oipotaháicha. Upeichaite, Jesús. Muy bien. Iporãiterei pene comentario, excelente. Sí, hermana Ana, quería comentar, Ana Maldonado. Che ha'ese kuri ikatuha jahechauka jarekoha la fréntepe la márka, jaiko lája ha umi jajapóvare ha ñahendúpa hína Jehovápe ára ha ára. Upeichaite, Ana. Muy bien, muchas gracias, queridos hermanos, iporãiterei pene comentario. Gracias avei ndéve Irrito, que ko parte. Así que ko reunión-pe ko ya ñanohẽta en limpio, mba'épa la ñaaprendéva la idea central. Pe consejo Josué ome'ẽva'ekue pe pueblo-pe, oipytyvõva'erã pe pueblo-pe ikatu hag̃uáicha ifiel Jehovápe ha oevita umi compañía vai ikatu ogueraha vai chupekuéra. Ha a lo largo de la reunión jahecha umi umi mba'e. Ajépa, mba'éichapa ikatu jaevita pe mala compañía reunión trabajohápe ha moõpa ikatu jajuhu amistad verdadera. Así que jaikókena en cuenta upéva che hermanokuéra ha ani ñapermiti ninguna clase de amistad ñandegueraha Jehová organización-gui térã omokangy pe ñande jerovia jarekóva Jehováre. Así que bueno, péa jareko en cuenta entonces ñaaprende va'ekue ko este día. Jajapomo'ãi repaso, ja opáma la ñane tiempo, ja termina hag̃ua ñande reunión, japurahíta pe purahéi número 39, hérava Jehová taimandu'a porã ñanderehe. Ipyrendáva Eclesiastés 7.1-pe, ha upéi hermano Mario Maldonado ojapóta ñande la oración. Querido Padre Jehová que moras en los santos cielos, verdaderamente rogaitereiko pyharépe, porque pudimos estar reunidos recibiendo toda la enseñanza preparada para el día de hoy. Seguramente muchos quizás tuvieron que afrontar dificultades para poder estar presentes, pero seguramente salieron como todos salimos hoy, beneficiados por la enseñanza que nos has dado. Recordar personas que fueron fieles, como pronto van a tener su recompensa, qué clase de amistades tenemos que buscar en este mundo para poder agradarte. Así que realmente estamos muy, muy contentos por toda la enseñanza que hemos recibido. Upévare rojerure nde Espíritu Santo para que toda esta enseñanza la podamos grabar bien en nuestra mente, en nuestro corazón y poder ponerla en práctica en nuestra vida cristiana. De esa manera sabemos que vamos a hacer las cosas como a ti te agradan. Avei rojerure por los hermanos de la congregación. Sabemos que hay algunos que están pasando enfermedades, dificultades, que nos ayudes, nos fortalezcas. También por nuestros estudiantes, para que les des tu espíritu, para que ellos puedan seguir avanzando a pesar de las dificultades y puedan llegar a tomar una buena decisión y ser parte de tu pueblo. Jaikuaa que muy pronto vamos a vivir bajo tu reino, ¿no? Ya no vamos a afrontar más problemas de este viejo sistema, sino que vamos a disfrutar de todas tus bendiciones. Por eso siempre, siempre te estamos pidiendo por él. Avei rojerure, perdonami si cometimos errores o faltas y estamos realmente arrepentidos, que lo puedas pasar por alto por medio de tu bondad. Queremos llevar una conducta como a ti te agrada, como verdaderos siervos de tu pueblo, y poder ser merecedores de poder vivir para siempre en un paraíso. Gracias por todo lo que nos has dado en esta noche, y siempre que te pedimos cosas, te agradecemos, lo hacemos a través de tu Hijo Jesús, en su nombre te decimos amén. Amén. No estaba Betty. Hola a todos, mba'éichapa? Hola. Juancho. ¿Qué tal, Hola, Ele. Hola, Elena. Hola, hola, Fabián. Mbo'ehára, te quería mba'épa he'ise taimandu'a? Buenas noches por todos. Jaikuaa, ¿qué hicimos mal? Qué mal andamos con internet esta noche, ¿eh? Ahí le pusiste la Elena. Mira, Danilo te saluda, Ele. Elenita.